Elsassisch ist bombisch. Salut Pissomme, willkommen in der émission Und so weiter proposée par Lolka. Du vocabulaire, des coups de cœur, des actus et le tout auf Elsässisch. Uns geht gleich los mit ein paar neue Wörter im Und was ist das? Du vocabulaire en alsacien über alles. Das Wetter, die Kommissionen, die Natur, der Wein und so weiter. Und heute werden wir von den Kindern reden. Die Kinder, les enfants. Ein Kind, l'enfant. Nous, was machen gern Kinder? Die spielen gern. Les enfants aiment bien jouer. Spielen, qui veut dire jouer. Sie spielen gern mit anderen Kindern. Mit anderen Kindern spielen, jouer avec d'autres enfants. Sie rennen, ils courent. Und wenn es Zeit herum ist, für zu spielen, gehen Kinder in die Schule. Sie gehen in die Schule, ils vont à l'école. In die Schule tun Kinder lesen. À l'école, les enfants lisent. Lire, lesen. Et ils comptent, en alsacien, zählen. Manchmal tun sie auch handeln. Quelquefois, ils se chamaillent. Handeln. Tout de suite, vous allez découvrir que nous avons la solution pour les calmer. Nou, was ist dit bombisch? Wir bleiben im selben Thema und werden über Kinder und das Elsässische reden. Depuis plusieurs années, Lolka organise et soutient des spectacles pour enfants dans les médiathèques. L'objectif est de faciliter l'accès à l'alsacien de façon ludique. Und gleich ein paar Bilder. Das Elsässische Sprachamt organisiert und unterstützt 2- und 3-sprachige Spektakel in den elsässischen Schulen und Mediatheken. Das Ziel dieser Spektakel ist, dass Kinder die regionale Sprache und Kultur entdecken und erleben können. Nous faisons une représentation du spectacle devant les élèves et les enseignants, après quoi nous intervenons dans les classes sur des thèmes différents. Alors, ces ateliers se font parallèlement en français, en alsacien et en allemand. Chacun d'entre nous intervient avec un support différent. Ils ont une approche artistique qui est beaucoup plus développée que les enseignants, puisque nous, on reste plutôt dans le cadre pédagogique, enseignement, mais on n'est pas formé vraiment au métier de l'art à proprement dit. Die, die auf der Bühne auftreten, sind Künstler aus dem Elsass. Sie werden vom Sprachamt dazu gebracht, 2- oder 3-sprachige Spektakel auf die Beine zu stellen, auf Elsassisch, Deutsch und Französisch, für dass Kinder wieder eine Freude daran haben, Elsassisch zu hören und zu reden. Was aber zu gleicher Zeit auch wichtig ist, ist die Aufmerksamkeit der Erwachsenen, die da sind, zu wecken und nicht zu sagen, dass das Elsassische ein Vorteil ist. Dadurch haben sie bestimmt mehr Lust, Elsassisch den Kindern weiterzugeben. Pour connaître les dates de la tournée dans les médiathèques, rendez-vous sur le site de Lolka dans la rubrique Spectacle jeunes public. Und gleich, was gibt's Neues? Ihr habt wahrscheinlich mein fettes T-Shirt gemerkt. Vous avez sûrement remarqué mon superbe T-Shirt. C'est un T-shirt de la marque Und sowieso. Und sowieso, une idée originale d'une entreprise locale qui ne manque pas d'humour. Retrouvez les t-shirts Speckmann, Winstube sur le site internet undsowieso.fr. L'émission arrive à sa fin. Unsere Sendung geht zu Ende. Merci de nous avoir suivis et rendez-vous mardi prochain dans Und so weiter. Pierre vous parlera de musique, auf Elsässisch natürlich. Gott in Olle.